Elin ydw i. 5 mlynedd yn ôl fy nes i agor studio printio sgrin yn sgubor fy ffrind. Cwpl o flynyddoedd wedyn, symudes i rywle mwy a chyflogi ychydig o ffrindiau. Dwi'n nawr ar ben fy nhigon. Rydyn ni'n gweithio gyda artistiaid ar draws gwahanol ddisgyblaethau, a mae gyda ni hyd yn oed grŵp o ymddiriedolwyr. Gyda chefnogaeth o dro i dro gan gyngor y celfyddydau ar gyfer rai prosiectau, rydyn ni wedi tyfu'n sefydliad cymunedol cryf. Rydyn ni'n gweithio â phobl o bob oed a chefndir, ond dyn ni dal ddim yn cyrraedd pawb, a hoffwn ni hwnna newid. Wrth lwc, roeddwn ni'n cael disgled yn ddiweddar gyda fy ffrind i Owain sy'n gweithio i gwmni theatr, a wedodd wrthai am rhywbeth o'r enw Portffolio Celfyddydol Cymru. Portffolio Celfyddydol Cymru, ddydys i? Dyw ailadrodd ddim yr un peth ag esbonio, Ows. Hei, paid â bod mor ddigwylydd. OK, lan y ti, wy'n gwrando. Mae cyngor y celfyddyda yn meddwl y dylai pawb yng Nghymru gael bir o'r celfyddyda. Mae yna ormod o rwystr fel mae, yn does? Sy'n golygu? Wel, efo arian gan Lywodraeth Cymru a'r Loteri Genedlaethol, mae cyngor y celfyddyda yn aml yn ariannu artistiaid a mudiadau o bob maint sy'n uchelgeisiol ac arloesol. Mae nhw wedyn yn gallu cyflwyno rhaglenni cyffroes o weithgaredda celfyddydol. A'r enw arnyn nhw ydy Portffolio Celfyddydol Cymru. Beth wyt ti? Hysbyseb i gyngor y celfyddydau? Fi ydy'r hysbyseb sydd wedi thargedu ar dy gyfer di. So gwranda, y syniad ydy cefnogi a thyfu cwmnïau o safon uchel trwy Gymru, sy'n rhoi ystyriaeth i amrywiaeth. Cwmnïau sy'n credu bod celf bydd pawb. Felly, rhywbeth tebyg i'r mudiad cymunedol anhygol yma dwi'n ei adnabod yn dda iawn sydd eisiau cyrraedd cynulleidfaoedd newydd? Yn union, mae gen ti'r weledigaeth, mae gen ti fodel a chynllun busnes penigam a chefnogaeth sy'n tyfu. Edrycha mewn i'r peth. Dwi'n cael yn hemptio, ond mae'n swno fel dipyn o ymrwymiad. Yndi, mae o, ond ers pryd mae hynny wedi dystopio di. Rwan di'r amser i edrych mewn i'r peth. Mae adolygiad buddsoddiad cyngor y celfyddyda eleni. Dweud eto? Mae'r adolygiad buddsoddiad yn digwydd pob 5 mlynedd ac mae modd i aelodau presennol Portffolio Celfyddydau Cymru a chwmnïau eraill sydd eisiau bod yn aelod i wneud cais. Dyma pryd mae'r cyngor yn penderfynu pwy fydd yn aelodau o'r Portffolio Celfyddydau nesaf. Da ni hanner ffordd drwy ymgeisio ar hyn o bryd. Mae'n eitha trylwyr ac mae'r safon yn uchel. Mae hynny'n gwneud synwyr. Nid pawb sy'n addas i fod yn aelod, sbo? Yn hollol, mae angen i'r cyngor wybod fod pawb yn rhannu'r un blaenoriaethau. Ond da chi'n fudiad hyblyg sy'n cael ei reoli'n effeithiol. Byddech chi'n fuddsoddiad da. Pam na wneud i gymryd golwg i weld os di'n iawn i chi?